Pasalamat tamu king Ginu. Manalangin tamu. O malugud a Dios, ala kaming isipan a e mu kamalayan. Alang luang mipatak ibat karing mata mi a e maulaga keka. Alang tulang pagmasusyan mi a e mu panamdaman. Liban me ing kekaming yatu ning sakit, kasakitan at kamatayan, at balu mu la ring takut a arapan mi. Tanggapan mu ing kapasalamatan mi para king malingap mung lugud king panaun ning pandemya, nung makananu kang menangis king kamatayan nang Lazaro. Ilabul me ing pangisnawan ning bie alang angga, karetang mengapatad a inawa, pauli ning coronavirus. Inalilan mu lang tula ring takut mi, at pauli na niti, pasalamatan at pupurian da ka, keka miyabie ing ligaya ngeni't kapilan pa man. Santo Cristo de Perdon y Caridad, Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Lukluk ta pu. Magrasyang abak pu kekatamu ngan. Iyabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan a yayampang da ring makatuki. Justin, Patricia Antoinette and Luis Hinco, Mrs. Herminia Narciso and family, Mrs. Ellen Bundalian Hinco and family, Eddie Yumul and family, Brian Paruli and family, Dennis Paruli and family, Violeta Paruli and family, Marwan and family, Lourdes Macapagal and family, Liangco family, Engineer and Mrs. Argelan Arcega and family, Lusong family, Mr. and Mrs. Jesus Rivera and family, Carol De Jesus and family, Linda Tantenco and family, Remy and Seni Mercado and family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Aime Samia and Leonilo Nicdao, Mr. and Mrs. Rodel Trinidad and family, Raul Canlas and family, Pasencia Timog and family, Petronila Mansbridge and family, Remio Mercado and family, Eugene Esteban and family, Sofia Cabusao and family, Mr. and Mrs. Dominador Manalo and family para king karelang wedding anniversary, Monica Manalo and family, Felipe and Lorna Pineda and family, Mr. and Mrs. Eduardo and Mirna Pamintuan and family, Mr. and Mrs. Ernesto Ong, Mr. and Mrs. Anthony Dimson and family, Mr. and Mrs. Glenn Pantig and family, Mr. and Mrs. Jeffrey So and family, Mr. and Mrs. Jan Ku and family, Dr. Niwan and Natividad Corpus and family, Lorna Gahara, Manalo Patdu family, Albert and Mary Grace Patdu Suniga and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Mr. and Mrs. Matilde Siplon and family, Ryan and Teng Calajao, Calajao family, Fernandez family, Mr. and Mrs. Reynaldo and Fe Miranda, Pantig and Baltras family, De Guzman family, Villamin Sieba family, Sani Panganiban family, Miss Angie Blanco, Councilor and Mrs. Efren Sticky Blanco and family, Mrs. Net Dimalanta and family, Mayor and Mrs. Edward Dimandatu, Bonifacio family, Carlos Jinky and Uno Dimacali, Inocencia Ferreras, Ligaya Baul family, Mr. and Mrs. Eli and Early Magtoto and family, Edmund Sampang and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Renato Bungay and family, Mr. and Mrs. Ligaya Garcia and family, Mr. and Mrs. Marieta Vergara and family, Mr. and Mrs. Mamerto Bungay and family, Jason Garcia, Merzon Tunggul family, Dr. Paul Baltasar and family, Fe Alvarez, Soledad Rasal, Karewan family, Rasal family, Jeff and Sheng Lising, Raymond and Lorna Karewan and family, Rap and Jean Karewan and family, Isidra Woodward, Antonio Manalo and family, Lourdes Icasiano and family, Lodi and Remy Karewan, Alex Manalo and family, Amadeo Manalo and family, Seni Manalo and family, Rosemary Pineda and family, Pineda Santiago family, Evelyn Tala and family, Mr. and Mrs. Edwin Giron, Rolando M. Guanlao and family, Liz Don Danan and family, Santo Niño Missionary Group of Apo Waning, Connie and Chris Panican, Dr. Lex Thomas Pineda para king kayang birthday, Len and Day Pineda and family, Pascasio Pineda and family, Albert Pineda and family, Roel Tino and family, Nelma Yalung and family, Mr. and Mrs. Rodel Trinidad and family, Yalung family, Lionel and Lisel Cochon, Catalina Pineda and family. Felicitas Bagang and family, Edward Bon Manuel and family. Edgar, Engineer Ferdinand and Imelda Macapagal and family, Horton and Tañedo family. Antonio Celi and family, Rolando Kayanan and family, Gemini and Mirna Kayanan and family. Teofilo and Crescencia Arceo para king karelang wedding anniversary, Ricarte and Cecilia Cosio. Ronnie Soto and family, Regina Roque and family, Arthur Santos and family, Young Minds Therapy Center, Mr. and Mrs. Henry Barles and family, Edgar Suba and family, Ernesto Bansil Sr. and family, Divina Garcia Manalang, Chester Lee Timbol, Rizaldi and Lagrimas Timbol and family, Alberto Lerma Sikat, Maria Lourdes Gatus, Steven Gatus, Kaban and Tipan Pantry Group, Arlette Ison and family, Maria Lourdes Gatus, Steven Gatus, Wilma David and family, Felino Malig and family, Mr. and Mrs. Irineo Mendoza and family, Victor and Julieta Kalilong, Henry, Marjorie, Sachi, Marivic and Janet Kalilong, Sunny and Nora Malyari and family, Mr. and Mrs. Ogie and Melba Mataga and family, Mea Adeline Mataga, Patria Ison Katikbak, Benita Ison Katikbak, Rafaela Ison Katikbak. Para king malagwang kapaldanan da ring makatuki, Winston Chan, Dr. Agnes Salvador, Rene Santos, Mary Blaze Sampang, Baby Pantig, Zaina Lorin Hope Matito, Marie Lulu, Renato Punsalan, Architect Ted Narciso, Ernesto de Leon, Josefina Garcia, Irene Calajao, Aldrey Louis Pineda, Ronel Bahul, Ervin R. Musngi, Fe Alvarez, Soledad Rasal, Jennifer Navarrete, Marisa Ong, Aldrey Louis Pineda, Ponciano de la Cruz, Alicia Claire Quincy, Biel Levian, Kathleen Laksa, Ben de Jesus, Raquel de Jesus, Eleanor Bautista, Jem Pacho, Kathleen Laksa, Rhea de Jesus Santos, Bienvenido de Jesus, Seni Pasiano, Seni Pescano, Juan Pete Luis Esguerra, Mary Lourdes Rayolin Esguerra, Luke Gabriel Esguerra, Bernadette Esguerra, Robert Kayanan, Miriam, Mina Malyari, Agnes Bautista, Victor Campos, Pedro Trinidad Jr., Gladys Abancio, Armen Villanueva, Myra Dalugdupan, Estela Dalugdugan, Raquel Miguel, Cathy Enriquez, Willie Katigbak, Eleanor Bautista, Correa de Jesus Santos, Raquel de Jesus. Para king kapagnasan da ring makatuki, Elena Zapanta, Jeanette Terado, Arnel Terado, Argenel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Karen Fernandez and family, Pierre Bernarte and family, Dominga Sarsaleo and family, Juan and Cornelia Manalo, Barbara and Rosa Manalo, Nicolas and Maria Patdu, Librada and Reynaldo Patdu, Eduardo and Dolores Manalo, Benigno and Carolina Patdu, Ruben and Pasing Zuniga, Mr. and Mrs. Ferdinand Tajonera and family, Mike and Chris Carlos, para king kayang good health, Carlos family, August family, Mr. and Mrs. Ednor Edmore Cortez para king kayang safe travel, para king successful operation nang Sally Nulud Songko, Ronald J. and Niza Yumul, Lolita Sapanta, Porita Sampang, Jeff and Jeng Lising, Karewan and Razal family, Ligaya Razal, Snooki Roque, Anivisial Santiago, Inigo Lucas Pascual, Mr. and Mrs. Freddy Riza Laksamana and family, Mr. and Mrs. Antonio Teresita Rivera and family, Adrin Gonzalez Berones para king kayang good health, Susana Timbang para king kayang successful operation, Liana Reyes and family, Carl Ann and family, Raquel de Jesus, Gabriel, Nanette de Jesus, Kat Deirit, Rihanna Deirit, Bamba Deirit, Bienvenido de Jesus, Rhea de Jesus family, Maria Cristina Alejandro Lontoc, para king kayang board exam, Maribel Nakpil and family, J. Carl Nakpil, Teresita Cubahilias, Julieta Paulino, Glenard Yamson, Bernadette Sica Tesguera, Ben Castro and family, Amado and Virginia Supan, Francisco Ocampo, Lydia Kayanan, Lea Marie and Jenner Santos, Espiritu family, Mr. and Mrs. Carl Mamak and family, Erona Mayalote and family, Jesus Arnold Suba, Maria Arlene Suba, Arnold Lenny Suba, Rowena Manuel and family, John Raquel Mariano, Romel Manuel, Rosel Manuel, Zaira Kailin Tolentino, Zairil James Baloloy, Mark Kalilong, Elaine Lourdes Enriquez, Lulu and Jimmy Aragones, Marcelino Enriquez, Joray and Pia Katikbak, Jeanette Pangan, Christian and Ruby Rose Mendoza, Carmina Lou Christopher Bolandi Clarice, Felino Malig and family, Lilibet Cunanan, Miguel Cunanan, Oscar Cunanan, Wilma David and family, Maria Lourdes Gatus, Esteban Gatus, Jim P. Hison, Angelica May Hison, JC Lane Timbol, Clarence Ivan Varles, Rosario Elaine and family, Rosua Ernest Clarin, Rosemary Rosales and family, Ricarda Cecilia Cosio, Mirna Kayanan, Crescencia Arceo, Engineer Ferdinand and Imelda Macapagal and family, para king kapaldanan nang Imelda Vallejo, para king kapaldanan nang Wilma Pabalan, Nilda Pabalan. Yuli no sana king ligaya banua ring kaladua da ring makatuki, Alfredo Gertrudes, Romeo Manalastas, Pedro Liangco, Dimna Bernarda Leonardo Macapagal, Jesse Susing Paz, Among Popong Tantengco, Apolinar Marcela Arliano, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Patria Antoinette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Emiliano Macapagal, Maria Alfonso Emmanuel Macapagal, Doctor Manuel Esguerra, Emilardo Yalung, Ricardo Iprosina Lising, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Tito and Gregoria, Francisco and Eufrosina, Jose Giao Reyes and Michael, Jose Gilas Reyes and Rosario, Monsignor Jose de la Cruz, Carmelita and Susana, Esther Mañalac, Florentino Cabusao, Rosario Bahul, Leticia Bungay, Rosario Dayaw, Dominador Dayaw, Romeo Corazon Tunggul, Reynante Cheryl Lolita Tunggul, Felisa Baltasar, Eduarda Seferina Antonio, Senior Lourdes Carlito, Elisa Salvador Demetria, George Silvestre Trinidad Manalo, Eric Terenta Roque, Arlindo Juan, Carlos and Consolacion Deirit, Belen Salvador and Orlando Torres, Vicente Porfiria Tolentino, Litoy Danan, Doming Maura Canlas Dalay, Carmelita Pineda, Escolastico Consolacion, Leonor Yalung, Belia Tiki, Filomeno Lorenza Ocampo, Olivia Yalung, Adelaida Benigno Ocampo, Agustin Maningas, Angelina Rivera, Eduardo Duarte, Fermina Santa Rufina, Eustaquio and Felicita Roque, Tomas and Consolacion David, Roberto and Avi Lumanog, Dorotea Carreon, Benjamin Petrosinia Carreon, Ana Marie Marilyn, Felipe De Jesus, Salvador, David, Salvador, Maria Salonga, Esther, Ricardo, Benedicto Ocampo De Jesus family, Marilyn, Felipe De Jesus, Alfredo Salonga, Josefa Nabong, Ferdinand Nalang, Lourdes Felix Pineda, Jerry Agustin Elias, Francisco Emerenciana, Dolisay Antonio, Olga, Roberto, Leonor, Benito, Maria, Maria Ernesto Labong, David, Jose Timog Jr., Eduardo, Demetria, Honorato Sr. and Florencio Pangilinan, Bernardita Florentina, Sosima Ignacio, Tomas, Rosalinda Aleño, Teresita Nasing, Jesus Eden, Jose Elmo, Loleto Cayetana Eugenio, Victor and Francisca Angeles, Lucila and Magdalena Angeles, Alicia Catherine Tolentino, Boy Malang, Ernesto Sevilla, Judy Ann Mañalal, Elisar and Angel, Mervyn Dalugdugan, Dionisio Dalugdugan, Jovi Kai Cayetanan, Julieta Cleveland, Grace and Rafael Monterrey Sr., Robert and Janet Monterrey, Eronimo Jose and Rafael Enriquez, Victor Velasco, Ricardo King Ison Jr., Gina Ison, Carding Ison, Mary J. Pineda, Marilyn and Jose. Rolando Pangan, Raymundo Pangan, Luis Pangan, Ricardo at Marina Alvis, Dr. Ricardo De Jesus, Praxedes De Jesus, Philip and Mila De Jesus, Alfredo, Priscila, Joseph Pabalan, Dionisio Bagang, Cayetano and Carolina Puring Cruz, Alberto Roque, Josie Ebio, Luz Ebio, Beatriz Rodriguez, Ambrosio Ocampo, Andres and Ofelia Ocampo, Erlinda and Pasido Galura, Miguel and Dominga Ocampo, Roberto Reyes, Ruben Ponce, Cesar Santos, Antonio Maria Barles, Isabel Marcial Campo, Domingo Laksamana, Susana Dolor Datu, Brian Lu Doremo, Brian Lu Doraemon, Brian Ayan Doraemon, Lourdes Lingat, Lucrecia Erlinda Virginia, Angel Atalia Angeles, Raymundo Romero, Leonila Romero, kambe ring sablang maldang kaladua king purgatoryo, talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum king Banal Espiritu, yang manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Masaya taya pung pagmasusyan ing kapiestan ning kekatamung kaluguran Indung Maria, Indu ning Lourdes. Idaun tala ring kekatang panalangin, kekatang intensyon king misang iti. Lalung-lalu na reng masakit, deng ating kapanamdaman, deng ating suliranin king bie. Kapatad, abe-abe tamung magmasusi king kapasalamatan at panalangin. Karing panaun minuna ing pamagduda king bie tamu, king panaun mina ta kasalpantayanan, pasikdakan na sana ning pakalulu ning Dios ing kekatang kainan. Ita ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala da kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ikang mupun ning banal, ikang mupun ning Ginu, ikang mupun ning kakatas-katasan, Jesucristo, agum ning Espiritung Banal, ing ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Manalangin tamu. Ganakan tala pu ring kekatamung intensyon, ding kekatang panalangin king misang iti. O Dios a mapamakalulu, nung e mu kami saupan, ala kaming arapat numang mayap ampong banal. Ipagkalub mu kekami ing saup, ban kekaming gaganapan kaniting kapigaganakan king kalinis-linisan a Indu ning Dios. Alupig mu naman sana ing sablang marok, at apugayan mi yang alang anggang numan karin king masikan nang kapamilatan. Kapamilatan ning Ginu mi, bugtung mung Anak, Jesucristong Ginu mi, Dios a mabie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Tumula ka, Jerusalem, makisanmetung kayu king tula na, ikayung sablang malugud kaya. Tumula kayu, tumula kayu ngan kambe na, ikayung sablang migpaldas kaya. Ba kayung masese, mipakabsian king salu ning makaligaya, ba yang tamasan mitmung tula ing salu nang maglapo king ligaya. Uling anti keti ing sasabian ning Ginu, akit yu, ipayabut ku kaya ing kapayapan, anting ilug a mamagus busal na. At ding pibandian da ring bansa, anting ing batis a magsalusung bubulus. King salu na, kumunan na kayu't pasusuan, at panirugan king kadanunan na. Nung makananu neng pamatulan ning metung a ima ing anak na, makanyan da kayung pamatulan. At king Jerusalem, karin da kayu pamatulan. Panakit yu kaniti, magpiglas la king tula ring pusu yu, at ding katawan yu sagiwa la antimong dikut. Kanita yu akilala king aku ing Ginu, sasaupan ku la ring susuyu kanaku, dapot karing kasalang ku, panusigan ku't ilantad ing kasbu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika ing dangalan ning balayan mi. Ika ing dangalan ning balayan mi. Anak ko, miyabie keka ing bendisyun ning kakatas-katasan a Dios. Binendisyunan na kang maygit karing sablang babai ning yatu. Purian ye ing Ginu, ing Dios a linalang king banua ampon yatu. Ika ing dangalan ning balayan mi. E malyaring makalingwan kapilan man karing tau ing kapanaligan mu. King Dios ning gaganakan da ing upaya ning Dios. Ika ing dangalan ning balayan mi. Kaduang pamamasa, pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Ikit ke kanita ing metung a bayung banua, at ing metung a bayung labuad. Ing minunang banua, at ing minunang labuad, mitda na la ngeni, at ing dayat malat ala na yu. Ikit king banal a siudad, ing bayung Jerusalem, lulwal yang pakuldas banua ibat king Dios, makagayak at kitmuan leguan, katulad ning metung a babaing kakasal, a manenaya king panyatang ning lalaking kakasal na. Dimdam ke kanita ing masikan a siwala ibat king trono, ngana: Akakit me ing siudad a yan, keni ya manuknangan ing Dios busal da ring tau. Makipamalen ya karela, ila ring maging balen na, at iya ing maging Dios da, Dios a makasaut kambe ra. Pulisan ing sablang lua karing mata ra, e na mikakamatayan pa, e na mikalungkut pa o pamanangis o kaplas lub. Pablasang ing sadyang labuad at ing sablang bage atyu kaya ala na ngan. Itang makalukluk king trono nganang migsalita kanita, Ngeni, ibayu ku ing sabla-sablang bage. At sinabi na pa kanaku, Isulat mu ini, apanaligan yu ing sablang sasabian ku at mipaltutungan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu. Nuan ka ikang sinalpantaya king matupad ing amanung pepayabut na keka ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Katlung aldo kaybat na nita, mikakasalan karin Cana, Galilea, ing ima nang Jesus atyu karin. I Jesus ampon ding alagad na, mekumbira la naman makipagkasal. Inyang kegisanan lang alak king kasalan, ing ima nang Jesus sinabi na kaya, "Kepaltan lang alak." "Babaye, bakit kaku mu sabian? Ing oras ku e pa miras," nganang mekibat Jesus. I ima na sinabi na kanita karing magsilbi, "Daptan yu ing nanumang sabian na kekayu." Karin atin anam a tapayan a darapukan nan king danum, a gagamitan king pamanos a kaugalian karing Judio. Balang tapayan, mikakalaman yang apat anggang anam a dakung danum. I Jesus ngana karetang magsilbi, "Katmuan yu lang danum ding tapayan." Kitmuan da la ngan pin danum, halus maglapo la ring tapayan. "Ngeni, sumaluk kayung ditak," nganang Jesus karing magsilbi, "at idala yu king manibala king bangketi." Dela ra kaya at tikman na naman niti ing danum, at ita pala, meging alak na. Uling e na kamalayan nung nu menibat ing alak, ding magsilbing sinaklung danum, ila mung bukud mikibalu. Inya ing manibala king bangketi, inaus ne ing lalaking kinasal at ngana kaya, "Ninumang magtau, yayapag nang mumuna ing manyaman a alak. At potang dakal na la ainum ding bisita, kanita na la lage ing alak a mayna klasi. Dapot ika, ngeni mu pa mu lege iting manyaman a alak." Iti ya ing mumuna nang diling karing makapagmulalang waga a depatan nang Jesus. At iti, merapat ya karin Cana, Galilea. Karin alintad ing upaya na, at ding alagad nang sinalpantaya la kaya. Kaybat na nita, i Jesus, linuslus ya Capernaum, kambe nang ima na, ring kapatad na, ampon ding alagad na. Dapot, mapilan la mung aldo menatili karin. Ing mayap a balita ning Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Minta ku pu keni magmisa. E pu uling manaral ku mu, o uling pari ku. Bisa ku naman talaga munta keni uling mipaldan ku. Akakit yu pu, antabayanan na ku Reverend Christian, ampo reng altar servers. Kasi pu, me-atake na ku pu. At atyu ku pu keni uling bisa kung patutu king grasya at ing regalu at pakalulu ning Dios, at ing milagru ning kapaldanan. Kanita pung ma-stroke ku pu, magmisa ku pu keng mete, atin pung metung a kakaluguran, i Doktor Rey Espiritu, libing na pu, ya pu ing presidente da reng Couples for Christ, aku ing menaral, di ku pung abe pari, at nyanta pung kaybat ku menaral, ing ikit ku, balamu dudurut, e. Me-atake na ku pala. At malambat ku pung me-ICU, at maka-wheelchair, mig-therapy, physical therapy, occupational therapy, banta pu makasulat kung pasibayu, asulud keng malad ku, makasubu ku. Ampong agawa ku ing dating bigawan ku. At ita pung ausan dang speech therapy, banta pu makapagsalita ku. Uling pati pala rening batal ku keni, denta, e la, mituran la pu keng stroke. Anya, makatalan ku pu keni, uling mewala pu ita sense of balance ku. I would like to testify and witness to the grace of God's healing. Opu, mipaldan ku siguru kareng panulu mu naman pu, kareng magaling at malugud a doktor. Pero ing milagru ning Dios, ing grasya ning kayang pakalulu, kayabe ya pu keng istorya ning pangapaldan ku. So I'm here not only to preach to you, but to witness to the grace and the truth of miracles. Malyari pu ing milagru, malyaring kapaldanan. Nung maniwala tamu, nung makasadya tamu, nung atin tang kababan tanggap king kabilian tamu. Balu pu nang mag-therapy ku, ta mag-therapy ku, atin ku kayagnan mag-therapy. Kontraktor ya pu. Matua yang bagya kanaku. Kaybat, uling pu pota mag-therapy kayu, balamu ikakaklase kayu e. Agnan-agnan kayu pupunta, maka-schedule kayu. Kaybat pu, after some months, kitang ke pu kareng kayabeng mag-therapy, ampo karetang therapist mi keng ospital. O, tala engineer kaya aku, o, tala na engineer, a. E la pu bubulad. E la pu bubulad. Bali pu, abalu ku, ini palang kayabe ku me-stroke, kayagnan ke me-stroke, e na pu ayagyuan ing me-atake ya. Peisambut ya keng pamagduda nung ating malyari kaya, nung ating pang malyaring grasya kaya. E menwalang ating pang bukas. Bali pu, makalungkut man. He committed suicide. Ika ngeni pu, anak, e kalungkut. Buri ku mu pu sabian, balamu ala na, pero atin pa. E ka maniwala itang ala na, atin pa. Len ya pu ing kekatang ebanghelyu ngeni. Ala na, ala nang alak, megisa na, ala na. Yari na. Pero atin pa. Nung atyu ya i Jesus king bie mu, nung atyu ya i Maria, kayabe mu. Ngana pin Maria, ala nong alak. Kayabe tayang lalapit kang Jesus. Aliwa pu i Maria ing magmilagru. Kayabe tayang manalangin. Kayabe tayang magparalampu. At kanita ngayang pamagsabi kang Jesus, pegsabian no reng talasuyu, "Go to Jesus and do whatever He tells you." Munta ko kang Jesus, gawan yu anggang pagawa na kekayu. Aliwa pu yang migmilagru. Itang kasalanan, itang karnasan, i Maria ampo i Jesus, atyu la king bie tamu. Kapatad, nung atin kong kilalang mangainalub, o neng kaya e la man masakit, potang mesira mu ing negosyu da, o kaya masakit la lub keng relasyun da keng pamilya da, keng asawa da, o pota mag-abroad ya e mekalako, o atin yang pangarap e metupad, sabian mu, atin pa. Pota ala na, ala nang alak, ala na. Megisa nang tana, atin pa. Dakal pung kwentung makanyan. Kareng milagru nang Jesus, this is just the first one. Balu yu pu itang 5,000 reng tau, alus marakal la pa kekayu keni, 5,000, maranup la. Ala nang pamangan, ala na, Ginu, ala, ditak mu, e magkasya. Migmilagru ing pekananung Jesus deng dakal. Kilala ye, balu ye pu itang babaing mayagnasan daya. The woman who was bleeding with hemorrhages for the past 14 years, ala na, megisanan ne. Pero e ya sinuku, mamabut kang Jesus, agyang ketamung laylayan ning kayang imalan. This is the edge of hope. She did not let go. Anya atyu tamu pu keni, uli ning kasalpantayanan a ita, mipasiknangan sana. Tutu pu, magpanulu ku pu, dakal ku pu panulu. Tutu pu, papaulu ku, papa-check up ku pa pu, kayabe ke ima ku. Pero pu, maulaga mu naman ing kasalpantayanan tamu, yang tune magdalang grasya at tune milagru king pakalulu ning Dios, king kayang pamagmalasakit kekatamu, at ing kayang tuneng tutu karanasan tamu king pangaulu. When water becomes wine. Potang ing alak, tutu man, ibat ya king ordinaryung danum. When an ordinary water becomes special, nanu ing milagru nga ita kekatamu? Nanu pu ing milagru nga ita? Potang ing simpleng bage, potang balikan mu, alus mewala, migbalik balamu, kanyaman, atin pa pala. Kanita pu me-stroke ku, ing gamat ku ngeni, e ke gagalo, makamakanyan ya pu. Makamakanyan ya pu. Kaybat, matudtud ku pu, minuli ku kekami, karin ku pu megbakasyun, uling masakit ku. Kaybat bigla ku pung ginulisak, bengi, "Ma, ma, ma," ngaku. Ima ku pu, menganerbyusan ya, bala na, malyatake na. "Ninanu ka, anak?" "Agagalo ku ne ing gamat ku," ngaku, "agagalo ku ne." Diyos ku. Pari na ku pu kanyan, ita mung abuklat ke ing gamat ku, la, mag-close open ku rugu, ana ku kasaya. Danum, meging alak. Kanita pu, maka-wheelchair ku. Ita mu mang mekatalakad ku, ana ku kasaya. Pero atin ku pung tatalan kening gulut ku, karetang therapist. Nyanta pu mekalakbang kung pasibayu, ana ku katula. Kasi pu, mebaldadu na ku pu. Kalambat ku pung mag-aral, meg-masters ku pa pu, megpari ku pu, mag-doctorate ku pu, nyantang mayatake ku. Gagawan ku ne pu ing kanakung dissertation para mag-doctorate ku pu keng pamag-aral keng eskwela. Pero balu pu, nyantang mag-therapy ku, e ku man pu makasulat, e ke man atalan ing lapis o ballpen, babalag ya pu. Deta pung therapist, tatali de pu goma ing ballpen keng gamat ku, bang kung makasulat pasibayu, diretsu, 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 diretsu. Bilug, bilug, bilug. Balamu pu, me-grade 1 kung pasibayu. Makarine man pu. Mag-obra na ku keng university, opisyalis na ku pu keng eskwela. Pero pu, mekasulat ku, ana ku pu kasaya. Kanitang, sabi ku ketang therapist ku, "Basta maisulat ku lang ang pangalan ku, pwede na ku magtrabaho." Aku, si pota sinulat me lagyu ku, migpirma na ka ne pu. Nyanta pu, asulat ku ne lagyu kung buu, lamu ana kung malati. Ana ku kasayang kasaya. It was water, ordinary water, that became wine. Neng kai potang masakit ka, akit mu ini. The things that we take for granted, mawala. E ka mipatudtud, ana ka sakit, e ka mipatudtud. Ita mu mang mipatudtud ka, ana ka kasaya. Ita mu mang mekabangun ka, mekatalakad ka, ana ka kasaya. Ita pu ing milagru ning bie tamu. What we take for granted is already grace. Antimo itamu ngeni sisimba keti. Malambat a panaun, lalabas ku keti, lalu ke pu ing pisamban a ini, kekatamung shrine. Malambat ya pung mikutkut ini keng lahar. Sibukan deng kilkulan, lulwal danum, sisibul, e de pu agamit. Keni ku pu mumunang diling menaral bilang estudyante. E ke pu kalingwan ing altar a ini. This is the first place that I preached more than 30 years ago. At balu yu pu, ngening abe-abe tamu, milagru ing atsu tamung abe-abe. An ordinary chapel? What's special about this? Balu tamu ing pendalanan na ning kekatamung lugar keti. Pero ngeni ating milagru keng arapan tamu. Salamat kareng dakal a engineer. Dakal a mag-obra, kang Apung Elmer, keng PPC, deng meg-obra sinaup para mibalik ya pu ing kekatamung santungan keng kasalpantayanan at milagru. Iti pu mismu milagru ya, abe-abe tamu ngeni, palakpakan taya pu ing Dios king grasyang kekatamung pagselebran. Where ordinary becomes special. Potang ala, balamu ala na, pero atin pa. E ko pu susuko. E ko pu miminalub. Iting grasya ning kekatamung patutu, ing pakalulu ning Dios, ing grasya ning kapaldanan. At ing kayang panamdaman a pamagmalasakit king kekatang kabilian, tutu ya naman panamdaman ning Dios para kekatang. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu, ipasyag taya pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ginung Jesus, tegulaling nang lubus ing sarili na keka ning Nuan a Birhen a Indu mu. Ayapusan mi ya naman sana king kasalpantayanan, ipasyag king pamisip mi ing amanu ampon dapat na. At ngatamu ngan manalangin, Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, king mayap a balita mu, panagkat mu ing kasalpantayanan a tinggap mi, king binyag ampon kumpil, dapot alus e meragul. Idake mu ke sana king matatag nang kasalpantayanan ning banal mung Indu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginu, bina ming pagmulalan ing kasalpantayanan ning Indu mi, inya ausan mi yang Indu mi mu naman. Ibie mu sana ing lugud mitagulaling king sarili mi keka, antimo ing depatan na, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ibie mu sana kekaming tetagan tuki karing bakas nang Indu mu, at ing tiwala karing mamuntukan ming espiritual, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ibie mu sana kekami, antimo nung makananu mung binie kang Maria at karing minunang Kristiano, ing katapatan king pamakirake king metung a tinape ampon metung a kalis, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, pagkalaman mu lang kapaldanan ding atin kapanamdaman a lalapit keka, dinan mu lang kasngawan ding pakakalulu, at aslagan mu la king bie alang angga ding meyangun ming kapatad, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ganakan tala pu ring kekatamung sariling kapagnasan at personal na intensyon. Ginung Jesus, ing Birhen Maria, binie ne ing sarili na at ing sablang atyu keya, ban asuyuan na kang mitmung katapatan. Ipagkalub mu ing grasyang salpantaya kami keka antimo ing depatan na, ban apagsilbian da ka at ing kapara ming tau antimo ing gewa na kekaba ning bie na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, makaibie sanang maragul a tetagan a lub kekami, at pamikatawan nang tau ning bugtung mung Anak, anti ming pangabait na, e ya mebawas linang nune bagkus lalung mipagbanalan ing Nuan a Birhen Maria. Idayu na sana kekami ing sablang dungis ning kasalanan, at papalyarian na lang katula kekami deting yampang mi keka. At iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka kapamilatan man, kapilan man ampong nukarin man. O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, ating purian da ka, parangalan ampong ibulalag da ka kaniting kapagmasusyan a yaming kekaming kafiestan ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen. Uling pengagli ne ing Anak mung bugtung king upaya ning Banal Espiritu, at samtala ning mebaus ing linang ning pangabirhen na, beit ne keti king yatu ing sulu ning alang anggang bie, Jesucristong Ginu mi. At uli nita, kambe ding sablang koro ding anghel karin banua, daralit da kekami king kekang ligaya, alang tuknang ngami ngan kakanta. Ika pin banal, o Ibpa, ikang sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipagdarapu mi, itugtug mu ing Espiritu mu, antimong titipang ambun kekami king ain, ban papagbanalan mu la kekami, at gawan mu lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu pang kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne karing kayang disipulo at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, at pinuri na ka, dinaun ne ing kalis karing disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampong pamanyubli nang mebie, daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sana misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari ampon ding sablang diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan king pamanyubling mie. Idala mu naman sana kekami ing sablang meangu a bie king pakalulu ning kekang masalang arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat maging magkamit king bie alang angga, ban kayabe na ning Nuan a Birhen, Indu ning Dios, Nuan a Birhen ning Lourdes, kambe nang San Jose, kayang esposo, kambe da ring apostol, at kambe da ring sablang Santa Benedicta, at ding sablang banal a mabibie at papaglugud keka, king kekaban ning panaun, apurian da ka at apaligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampong keya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni maus tamu king Dios Ibpa, king panalangin, likuan nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kami parati king pamananipan ning kasalanan. At makabius kami king alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang paninayan mi ampong pagsadyan ing panyatang mitmung ligaya kekaming Talapangabus, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampo ning ligaya manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu." E mu ne sana babalikdan ding kasalanan mi, nune kasalpantayanan at banal a kapulungan mu, at king panyatang mu ampo ring kabilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Bilang metung a pamilya ning Dios, ipakit ta ngeni, mikakametung tamu king kapayapan. Peace be with you. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Deta pung e makasiklaud, kabit ta na la pu reng wanan tang gamat malapit king kekatang pusu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus, a milalako king kasalanan na ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Meguang sintingan masampat, king bie alang aliwang migaga, nune lugud at luguran da pa. Ginu, Ginu, ke pamunta, keni ing manukatsu keka, pagkalub na ing bie alang angga, bie alang angga. Ginu, Ginu, ke pamunta, keni ing manukatsu keka, pagkalub na ing bie alang angga, bie alang angga. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Kaybat na pu ning misa, reta pung bisang magpalanya at magpasulud sash, munta tamu pu king matuang pisamban king babo, keta pung babo, ing lumang shrine pu keta king babo. Pasalamatan taya pu ing kekatamung paring migmisa, ya pu ing parish priest na ning Holy Cross Parish king Sapang Batu, Angeles City, alang aliwa pu i Reverend Father Deogracias Kier Galang. Palakpakan taya pu. Kayabe ne pu i Reverend Christian at i Reverend Arjun. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Dios, Ibpa mi, ngening tinggap mi ya ing maligayang sakramento, pagkalam mu ke sanang pakalulu mu, ban ikami man mitutula kaming migaganap king Nuan a Birhen Maria, ampong king pamakiwangis mi keya, mangaintulid ke sanang maging talusuyu ning misteryo ning pangakabus mi. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan man Birhen a mapaglinis, kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamula da ring maliligalig, balu mu sanang kanakung kailangan at kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu king mitmung pakalulu. Inya pepakit ning groto ning king karin Lourdes, katula meng gewang suging sakramento. Ibat karin king mambayu king kekang kasaupan, at ing dakal nang masakit a kinayap, maging karelang kapaldanan, kaladua at katawan. Inya lalapit kaming mitmung kapanaligan, ban aduan mi ing kapamilatan ning Indu mu, ing Indung kalugud-lugud, pagkatawan sanang mipagkalub king kayaduanan mi. Anting kapasalamatan king saupan mu, pakinuan mu panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan pa man, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti murin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan na ning kekayung kaluguran at ding kekayung familia. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, Ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Magpasalamat tamu king pakalulu, king kapaldanan masabal ning Dios kekatamu ngan, ing misa midaun ne. Salamat king Dios.